Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang mulia ini. Kita selama yang mungkin dapat hadir di dalam alam maya ini bagi kita mengikuti kelas pengajian kita, bagi kita mengikuti program yang telah diaturkan oleh Bima Nurul Iman, iaitu pembacaan surah Kahfi dan juga surah Yasin, bagi kita mendoakan kepada sahabat-sahabat kita yang diuji penyakit, kepada diri kita sendiri, kepada kedua ibu bapa kita. InsyaAllah mudah-mudahan pagi ini dimakbulkan. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Sekarang pada hari ini hari Jumaat, ya. Jumaat, hari yang mulia. Ya. Setiap kita rasa Jumaat ni berjumpa lagi Jumaat depan. Begitu sekejapnya. Masa ini berlalu untuk kita, tuan-tuan hadirin yang sekalian. Ya. Kehidupan ini tidak lari daripada diumpamakan, ya. Sebuah perjalanan. Akhirnya pasti akan menuju ke satu destinasi. Seringkali kita mengingat diri kita, tuan. Kalau kita ingat, ya, tazkirah-tazkirah yang lepas, para asatizah selalu beri pesan. Kalau minggu lepas tentang alam kubur yang saya bentangkan, InsyaAllah pada pagi ini, tuan-tuan, kita mengkoreksikan diri kita. Koreksi kita dalam kita menempuh berbagai-bagai rintangan di atas dunia ini. Berbagai rintangan, ada yang senang, ada yang susah dalam diri kita. Kalau senang, kita rasa bersyukur. Kalau susah, kita sentiasa syukur juga. Kita mendoakan kepada Allah agar yang susah ini dapat diperbaiki dan dipermudahkan. Oleh sebab itu, ya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, hendaklah perlu kita sentiasa menyemak. Hendaklah sentiasa kita menilaikan diri kita, bermuhasabah. Atau lebih mudah kita sebut sebagai kita mengauditkan diri kita sendiri. Setiap hari, sama ada kita berjaya meningkatkan amalan atau masih lagi mengulangi kesilapan yang sama. Bagi apa? Tujuan untuk memudahkan kita untuk melakukan persiapan bagi menghadapi masa depan yang lebih baik. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, ya, tugas muhasabah ini bertepatan dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana yang dalam surah Al-Hashr Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, ayat ini selalu saya baca, yang mafhumnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah, ittaqullah, bertakwalah dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Hendaklah tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang telah disediakan di amal-amal untuk hari esok, iaitu hari akhirat. Sekali lagi diingatkan, kata Allah, bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah amat meliputi pengetahuan dan segala yang kamu kerjakan. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Rasulullah SAW pernah meriwayatkan sebuah hadis, telah bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Dan maksudnya orang yang cerdik, yakni orang yang berakal, ialah orang yang mempersiapkan dirinya dan beramal untuk hari setelah kematian. Manakala orang yang lemah imannya ialah orang yang jiwanya mengikuti hawa nafsunya dan berangan-angan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahwa Allah akan mengampuninya. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, daripada apa yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala dan peringatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah disebutkan tadi, ada beberapa perkara penting yang dapat kita ambil sebagai peringatan kita. Antaranya yang pertama, dengan bermuhasabah kita dapat menilai tindakan kita sama ada berada pada landasan yang betul atau tidak dalam usaha kita meraih
keredaan Allah Subhanahu wa taala. Apakah tindakan kita betul? Berada dalam apa yang kita maksudkan, apa yang kita lakukan dalam usaha kita untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, kita bermuhasabah akan membantu kita memperbaiki diri kita agar tidak mengulangi kesalahan yang sama. Yang ketiga ialah bertindak sebagai pengawasan diri sepanjang masa. Maknanya kita mengawas diri kita sepanjang masa. Jika kita pernah termasuk dalam sesuatu lubang kemaksiatan, pastinya kita akan lebih berhati-hati dalam setiap langkah dalam perjalanan supaya tidak lagi masuk ke dalam lubang yang sama. Seterusnya yang keempat ialah menjadi motivasi kita untuk kita meningkatkan komitmen kita, ya, agar diri kita terus istiqamah menjadi orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang terakhir, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, yang meninggalkan atau dengan adanya sifat bermuhasabah ini, kita dapat meningkatkan, ya, rasa syukur dalam diri kita, kerana masih lagi Allah Subhanahu wa taala memberi peluang untuk kita kembali kepadanya, bertaubat sekiranya kita ada melakukan dosa-dosa yang besar, dan memohon keampunan padanya agar setiap langkah, setiap amalan yang kita lakukan yang bertentangan dengan ajarannya supaya dapat kita kembali dan bertaubat kepadanya. Tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, hanya akhirnya, tuan, setiap gerak geri dan tindakan setiap hari, seharian kita sentiasa terpandu dalam kawalan iman dan takwa, hasil daripada kesedaran tentang kekurangan dan kelemahan diri kita sendiri. Semoga Allah merahmati kita semua menjadi insan yang terbaik, sentiasa bermuhasabah diri, mengingatkan diri supaya berada pada jalan yang lurus dan tidak mendapati sesuatu selain daripada mengikut syariat yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Diserahkan kembali penhajah dan akhyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Amin. Allahumma amin. Jazakallah khairan kasiran. Yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Haji Zaidi bin Haji Edward yang telah pun menyempurnakan kuliah subuh kita pada pagi Jumaat yang barakah ini. Mudah-mudahan sempena hari Jumaat penghulu segala hari, doa-doa kita diijabah. Ya Allah. Diijabah hanya Tuhan yang maha berkuasa untuk melaksanakannya, insyaAllah. Syukran jazilan atas perkongsian ilmu pagi ini, di mana kita perlulah mengaudit muhasabah diri setiap hari bagi membuat refleksi diri untuk lebih baik, tidak mengulangi kesalahan yang sama. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat dan ada keberkatan untuk kita jadi ibrah dalam kehidupan kita, insyaAllah. Terima kasih kepada tim Gemanuk Iman. Terima kasih kepada para jemaah yang terus mengimarahkan kuliah-kuliah yang dianjurkan oleh Gemanuk Iman, dan juga tidak lupa kepada seluruh penginfak yang budiman yang terus menginfak ke tabung Gemanuk Iman. Mudah-mudahan rezeki yang melimpah ruah, pahala yang berganda, dan membolehkan Gemanuk Iman menyediakan kuliah-kuliah bersama dengan asatizah pilihan, insyaAllah. Terus berada di Taman Ilmu, mudah-mudahan ada keberkatan, ada pertambahan ilmu bersama dengan yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Khairil Azhar Samsudin yang pengajian berkitab Faridatul Faraid fi Ilmil
Aqaid, iaitu pada pukul 8.30 pagi. Dan bagi yang mungkin ada urusan yang perlu dilaksanakan, dilakukan, kita doakan mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan yang kita lakukan pada pagi Jumaat yang barakah. Yang ada kesempatan untuk terus berada, teruskan berada, mudah-mudahan ada keberkatan pertambahan ilmu bersama dengan kuliah duha sebentar lagi. Saya mewakili tim Gubernur Iman, sekali lagi mohon maaf atas segala kekhilafan, kekurangan, kelemahan sepanjang kuliah berlangsung. Sesungguhnya yang baik daripada Maha Pencipta, yang kurang elok daripada kekhilafan, kelemahan diri sendiri. Jadi kita tutup dulu kuliah subuh kita pada pagi ini, sekali lagi dengan rasa bangga dan sukacita. Dipersilakan yang berbahagia Al-Fadil, Ustaz Haji Zaidi, Haji Edward untuk membaca atau menutup dengan tasbih kafarah dan suratul As. Saya akhiri dengan lafaz kalam yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Sekian. Dan jumpa lagi di hari dan waktu yang sama insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.